Хәйерле көн, ҡәҙерле тамашасылар! Эфирҙа «Аҙна сығарылышы». 3 октябрь хакимиәттә 4-се саҡырылыш ҡала округы советының беренсе ойоштороу ултырышы булып үтте. Тулы мәғлүмәт артабан. Ултырыш ҡаланың йәмәғәтселеге ҡатнашлығында үтә. Хакимиәттең ҙур залында предприятие, ойошма етәкселәре һәм киң мәғлүмәт саралары вәкилдәре йыйылды. Ултырышты территориаль һайлау комиссияһының рәйесе Михаил Подковка асты. Ул ҡала округы советы буйынса үткән һайлауҙар һөҙөмтәһен атап үтте. Артабан мәсьәләләрҙе тикшереүгә күстеләр. Көн тәртибендә 13 һорау ҡарала. Ҡала округы советы рәйесе тип Олег Астахов һайлана. Уның урынбаҫары Анатолий Лапин. Шулай уҡ һәр саҡ комиссия, совет регламентын үтәү, депутаттың статусы һәм этика буйынса комиссия, совет президиумы һәм ревизион комиссия һайлана. За единогласное решение принято. Ултырышта Башҡортостан Республикаһының хөкүмәт премьер-министры урынбаҫары Марат Маһайҙиев ҡатнаша. Ултырыш аҙағында Марат Шәриф улы һайланған депутаттарҙы ҡотланы. Это хороший результат, это доверие горожан, доверие той политике, которую проводит администрация, правительство, глава республики и в целом, которая по сегодня, наверное, проходит в целом по Российской Федерации. Это решение единения всех уровней власти. Сегодня Кумертау, вот из короткого фильма тоже было видно, один из динамично развивающихся городов Российской Федерации и Республики. Здесь есть новация, здесь есть новые движения, новые предложения, инициативы. Это, конечно, благодаря тому, что здесь живут инициативные люди. Успехов новому депутатскому составу, горожанам, администрации. Всем вам здоровья и успехов! 1 октябрҙә Рәсәйҙә көҙгө саҡырылыш башланды. Ул ай аҙағына тиклем барасаҡ. Үткән саҡырылыш кампания һәм ағымдағы саҡырылыш пландарҙы ҡала хакимиәтендә атанылар. 30 сентябрь ҡала округы хакимиәтендә саҡырылыш комиссияһы рәйесе Борис Беляев етәкселегендә 2016 йылғы саҡырылыш кампанияһына йомғаҡ яһалды һәм көҙгө саҡырылышҡа бурыстар аталды. Призывная комиссия укомплектована в полном составе. Врачи-специалисты также у нас укомплектованы. Призывная комиссия начинается с 1 октября по 31 декабря. Поэтому ребята в первую очередь будут проходить медицинскую комиссию. Задача призывной комиссии, возлагаемая на них, это в первую очередь законность вынесенных решений о призыве и законность вынесенных решений о предоставлении отсрочки от военной службы по учебе либо по состоянию здоровья. Яҙғы саҡырылыш 15 июлдә тамамлана. Ул ваҡытта хеҙмәткә 120 егет йүнәлтелә. Был юлы көҙ хәрби комиссариат планы буйынса призывниктар күберәк булыуы көтөлә. В ряды вооруженных сил за республику планируется призвать порядка 6090 человек. С города Кумертау планируется из Куйгазинского района отправить порядка 140 человек. Элеккесә көҙгө саҡырылышҡа призывниктар һаулығына нигеҙләнеп Б, С, Д, Е категориялары буйынса хәрби учет һөнәрҙәре булһа, ниндәй ғәскәрҙәрҙә хеҙмәт итеүҙе һайлау хоҡуғына эйә. Это, конечно, учитывается, это большая помощь, то, что им поможет в дальнейшем служить, потому что они имеют определенную военно-учетную специальность. Но это у них опыт будет в период прохождения службы, это год стажа, водительского стажа, который после армии позволит устроиться на работу, так как гражданин имел определенный опыт вождения. 1 октябрҙән ата-әсәйҙәрҙе саҡырылыш комиссияһының ултырышына индереү рөхсәт ителә. Улар бар ҡарарҙарҙы ҡабул итеү шаһиттары буласаҡ. С родителями будут организованы встречи, беседы, где будут освещаться вопросы предстоящего призыва, отправки в ряды вооруженных сил наших ребят. 5 октябрь бар ил уҡытыусылар көнөн билдәләй. Был айҡанлы Күмертау ҡалаһы мәктәптәрендә лә саралар булып үтте. Уларҙың береһе традицион үҙидаралыҡ көнө. Шаршамбы көнө 5 октябрь тантаналы һәм ҡыуаныслы ваҡиғаларға бай булды. Иртәнән алып уҡытыусылар уҡыусыларынан ҡотлауҙар ҡабул итте. Наверное, это лампочка. Спасибо. Я сегодня заработала уже кучу конфет. Ошондай оригиналь рәүештә уҡытыусыларҙы 9-нсы мәктәптә ҡотлайҙар. Уҡыусылар һүҙенән улар йыл һайын төрлө ҡотлауҙар уйлап сығаралар. Уҡытыусының һәр көнө алдағыһына оҡшамаған. Йылдар үтеп донъяла хәл үҙгәрһә лә, уҡытыусы хеҙмәте үҙгәрешһеҙ мөһим урын алып тора. Күмертау мәктәптәрендә уҡытыусыларҙы тәбрикләү йолаһы оҙаҡ йылдар килә. Это не просто праздник профессионализма, а праздник, наверное, призвания души и сердца, потому что в школе посторонние люди никогда не работают, они не задерживаются. Поэтому я могу сказать, что сегодня в моем коллективе работают самые замечательные, самые лучшие педагоги, которые преданы своему делу, любят школу, школу номер 9, любят детей. И сегодня мы немножечко получили возможность благодаря празднику немного отдохнуть. Сегодня у нас 12 класс, это у педагоги, а наши дети с удовольствием заняли наши места и ведут уроки. В школе сейчас тихо, в школе хорошо, тепло, море прекрасных каких-то праздничных моментов сегодня получили педагоги, мы, наверное, еще их получим. Тап ошо көндө педагогтар балаларҙан сәскәләр һәм бүләктәр ҡабул итә. Уҡыусылар концерттар ойоштора һәм үҙидаралыҡ көнөн үткәрә. Үҙидаралыҡ көнө яңы танылған уҡытыусыларға ғына түгел, ә парталар артында ҡалған уҡыусыларға ла оҡшаны. Шулай уҡ был көндө үҙ ғүмерен 9-нсо мәктәпкә бағышлаған ветеран уҡытыусыларҙы тәбрикләйҙәр. Очень приятно мне здесь находиться, очень приятно. Меня, знаете, душа радуется, что я вижу всех сейчас вот здесь за столами. И разговор у нас будет длинный и интересный. Когда я иду мимо школы, я здесь живу, я всегда останавливаюсь, как перед храмом. Все свои силы, всю свою энергию. У меня было очень много энергии, я отдавала школе. Я занималась не только классом, я занималась общественной работой в школе. На город работала, выступления всевозможные. Мы всегда гордимся девятой школой. Уҡытыусы көнө ойҡанлы уҡыусылар һәм уҡытыусылар ветерандарҙы тәбрикләне. Күп йыллыҡ хеҙмәттәре һәм ҡаҙаныштары өсөн, учреждениеның эшенә үҙ өлөшөн индергәндәре өсөн улар маҡтау грамоталары менән бүләкләнде. Ҡотлауҙар был көндө һәр уҡыусынан яңғыраны. Улар педагогтарға сәскәләр һәм яҡшы кәйеф бүләк итте. Преподов наших давнишних. Оля, Андрей и Ириша. А чё нет Маратыча? Вокруг шум, пусть родники пляшут, все ништяк вокруг. Уҡытыу һәм тәрбиәләү эше ҙур матди килем бирмәй, шулай булһа ла үҙ эшенә тоғро кешеләр байтаҡ. Бындай педагогтар эшкә ҙур ҡыуаныс менән бара, балаларҙы һәм мәктәпте яраталар. Ата-әсәйҙәр, әлбиттә, уның балаһы янында тап ошондай уҡытыусы булыуын теләйҙәр. Бар уҡытыусыларҙы иһә байрам концерты менән Рассвет мәҙәниәт йортонда тәбрикләнделәр. Байрам ғәйепселәре өсөн был көндө иң сағыу ижади номерҙар бағышланды. Уҡытыусылар көнө был балалар үҫешенә уларҙы үҙаллы тормошҡа әҙерләү өсөн ҙур өлөш индергән бар педагогтар байрамы. Һөнәри ҡаҙаныштары өсөн педагогтар маҡтау грамоталары һәм рәхмәт хаттары менән бүләкләнде. Татьяна Ивановна Бородина, учитель русского языка и литературы муниципального бюджетного общеобразовательного учреждения Средняя общеобразовательная школа номер 6 городского округа город Кумертау Республики Башкортостан. Благодарю вас за преданность своему делу, за ваш профессионализм, за гуманизм, за готовность вкладывать всю свою душу в воспитание и развитие каждого ребенка. Благодаря вашему труду возрастает интеллектуальный потенциал нашего города, республики, страны в целом. Был көндө уҡытыусыларға ҡарата байтаҡ йылы һүҙҙәр яңғыраны, теләктәр еткерелде. Был һөнәрҙең әһәмиәте тураһында әйтелде. Уҡытыусыларҙы байрам айҡанлы балалар коллективтары, ҡаланың үҙешмәкәр артистары үҙҙәренең сығыштары менән тәбрикләне. Тағы ла ҙур байрам ул Республика көнө. Быға арналған тантаналы сара 7 октябрь булып үтте. Йома көнө Күмертау иң төп байрамдарҙың береһе Республика көнөн билдәләне. Тантаналы сара Көньяҡ биҫтәһендә процедура кабинетын асыуҙан башланды. Асылышта Күмертау ҡалаһының рәсми вәкилдәре һәм хөрмәтле ҡунаҡтар ҡатнашты. Символикалы таҫманы киҫеү хоҡуғы хакимиәт башлығы вазифаһын башҡарыусы Борис Беляев, ҡала округы советы рәйесе Олег Астахов һәм республиканың һаулыҡ һаҡлау министрлығы белгесе Ирина Засыпкинаға бирелде. Акрополь төҙөлөш ойошмаһы һәм дауахана хеҙмәткәрҙәре көсө менән бүлмәләрҙә ремонт башҡарыла. Хәҙер ҡала халҡы өсөн бында анализдарын тапшырыу мөмкинлеге бар, процедура кабинеты эшләй һәм ашығыс ярҙам табибы ҡабул итәсәк. Терапевт табипҡа ҡаты ауыртыуҙар менән мөрәжәғәт итеп буласаҡ. Процедура кабинетын асыуҙан һуң делегация Күмерселәр һарайына йүнәлде. Унда төп байрам саралары ойошторолдо. Ҡунаҡтарға инеү урынында кадеттарҙың күрһәтмә сығыштары, уларҙың тере коридор төҙөүҙәре үтә лә тәьҫир итте. 6. На Фойела иһә рәсми вәкилдәрҙе халыҡ фольклор ансамбле ҡаршы алды. Ҡунаҡтар өсөн халыҡ бейеүҙәре һәм йырҙары күрһәтелде. Рәсемдәр күргәҙмәһе тәҡдим ителде. Берҙәмлектә беҙҙең көс. Бар ваҡытта ла тап берҙәмлек дәүләттең көсө була. Шуға күрә был байрам ҙур әһәмиәткә эйә. Это все народы мы дружно живем в этой стране, в этой республике. Мы все как одна семья, в единстве. Ну, по-моему, вот наше единство, дружба – это очень большой успех нашей республики. Залда предприятие, ойошма етәкселәре, хеҙмәт коллективтары, хөрмәтле граждандар, ветерандар, йәмәғи, сәйәси, дини ойошмалар вәкилдәре йыйылған. Байрам менән барыһын да хакимиәт башлығының вазифаһын башҡарыусы Борис Беляев тәбрикләне. В преддверии государственного праздника Республики Башкортостан желаю всем нам здоровья, семейного благополучия, успехов в реализации наших планов. Поздравляю вас с праздником мира и добра всем жителям республики. Ҡотлауҙарҙан һуң бүләкләү тантанаһы бара. Рус православие сиркәүенең дан һәм намыҫ беренсе дәрәжә миҙалына Борис Беляев лайыҡ була. Тантаналы сараны байрам концерты дауам итте. Программала ижади коллективтарҙың иң сағыу һәм матур номерҙары күрһәтелде. Хөрмәтле тамашасылар, был беҙҙең аҙаҡҡы мәғлүмәт булды. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ.